Halò a h-uile duine, a bheil fios agaibh dè tha seo? 'S e rocaid a th' ann. 'S bidh rocaid a' dol suas, suas, suas dha na speuran, suas gu fànas, far a bheil iomadh planaid. An-diugh tha mi airson beagan innse dhuibh mun leabhar seo, Na Stocan agus na Stùcan. Dà theaghlach de chreutairean fànais a tha a' fuireach air planaid fada, fada air falbh. 'S chaidh an tionndadh Gàidhlig a sgrìobhadh le Mòrag Stiùbhart. Seo Seònaid, 's e stoc a th' innte-se. Agus seo Seoc, 's e stùc a th' annsan. Ged a tha an dà theaghlach a' fuireach air an aon phlanaid, cha bhi iad a' dol faisg air a chèile idir. Bidh seanair Seònaid ag ràdh nach eil math dhi a dhol faisg air na stùcan. 'S bidh Granny Sheoc ag ràdh nach eil math dhàsan a dhol faisg air na stocan. Saoil an èist Seònaid agus Seoc riutha ge-tà? Saoil am bi iad nan caraidean aon latha? Uill, feumaidh sibh an stòiridh a leughadh airson sin fhaighinn a-mach. 'S mura bheil an leabhar a tha seo agaibh mar-thà, leanaibh an ceangal san fhiosrachadh gu h-ìseal airson a cheannach. Cumaibh oirbh a' leughadh. Tìoraidh!